Finale del diesel, ma kushi, oh, kalau piknik sana ni, ha, dua, sahul macam nak mungjok, amdalah ngamun baksa, ada ke barang musuh pak lah, dua, hari hari dong, kopi, oh, diesel mah, macam mana, ไปก่อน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 
Kasi sabay nagsama ka, eh! Sino nga? Namaya ba nun? Sauban ba, di ba? Mika, kaya ay chat time juk mo, hanang ang toko mo. Alam mo na try. Chat time juk? Sila ay chat juk. Ay, kamang ka juk. Oy, Jong. Oy. Nami, kung ano nga. Am. YouTube, dune. Am. Ada metelan eh? Oh bener. Oh cino nana, oh nana pasti nana. Cai ngah. Enak nak buat apa? Maya nang nung coba. Nai? Nang buat itu cian cai ngah. Tuh nang cian nama. Cian nama, nama cuma di caru. Wah, nani mandi nang demo. Wah, cai ngah. Amat. Wah, sesuatu. Ah, bu, am. Ya, sebab aku. Western show ni malikan sing na bijak ni show sa inyo dalde. Panjap panjap. Bangi pa sana na dalde. Deo ano ko ano? Musa. Musa. Bijak ni ka sujok dalde. Musa. Musa sa mga. Eh. Bangi sana na. Bangi sana na Musa. Ay ay de. Apan jo. Malu pa. Eh mo nung. Nah, sudah disuruh. Buang dulu deh. Ada kan? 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 Ada